আজি আমি ইটো ভিডিওতে PAN card আৰু Aadhaar card কিনা লিংক কৰে অনলাইন দে ইটো চাব ইটো মহিনা June 30 তাকে আছে ইটো ডেডলাইন তো ইটো বেছি ইটো ইটা তাকটো ইকো এক্সটেনশন ডেট দিয়া নাই তো ইটো মহিনা 30 তাকতে লিংক কৰা নাই কছি গলে তো নেক্সট মান্থ July 1 বা তো ইটো PAN card তো কোনখান লিংক নকৰনা আছে Aadhaar লগতে ইটো খান লা তো inoperative useless ইকো কাম না থাকা হৈ যাব আৰু বেছি মানুহ bank account khula time te main to bank account karne bank te account khula time te PAN card mange idu pra khule to idu nimite ki jane piche to idu PAN card to useless hoi jaise gole bank account khan dibi diktari jhamela bi ahi jabo idu nimite amen idu sabo to sobse age amen search bar de google de incometax.gov.in idu te click kurbo idu te click kursi gole এটা সব ওপৰলাতে ইনকাম ট্যাক্স কইনা আছে আৰু এটোতে ক্লিক কৰব এটা ক্রোম তে রিডাইরেক্ট করব ইটো বাসিতে আমি হানকে এতে ইনা পাই যাব এটা ইটো ইনকাম ট্যাক্স লা অফিশিয়াল পোর্টাল আছে মই ইটো Aadhaar আৰু PAN লিংকিং লা আটো পইলাবে একটা ভিডিও বনাই কিনা আছে হলি ইটো টিউটোরিয়াল ভিডিও নহয় নিউজ লা টাইপ তে বনালা আছে June 30 লাস্ট ডেট আছে কই কিনা ইনাৰনা আৰু 4 দিন 5 দিন আগে এক সপ্তাহ নিচিনা হৈছে ভিডিও একটা টিউটোরিয়াল ভিডিও বনাই না থাকিছে আমি হলে আপলোড নকৰনা থাকিছে কিলে গলে তো PMMY এটো লা আদেহে আমি হান চলি থাকিছে এটো প্ৰধানমন্ত্ৰী মুদ্ৰা যোজনা এটো কিনা এপ্লাই করব এটো লা আদে চলি থাবা এটো আপলোড নকৰনা ৰখি থাকিছে ঠিক যোৱাকালি আৰু একজন বা কমেন্ট কৰিছে PAN আৰু Aadhaar লা আবে আনি দিবি না কোৱা টাইম দে মই ইয়াত আহি কিনা আজি এটো ভিডিও আপলোড কৰি আছে তো ফোন দে ইউজ কৰা খান তো কোনখান ফোন ব্ৰা করব বেছিভাগ মানুহ তো ফোন ব্ৰা করব তো এটো incometax.gov.in এটোতে ক্লিক কৰি কিনা আমেন প্ৰসেস কৰি যাব পাৰে তো এটা নিজিতে আহিব নিজিতে কৰিছে আহিছে গলে এতে চাবি PAN card Aadhaar card লিংক আসনা নাই যদি পাহৰি কিনা থাকিছে গলে আউনিয়ান লিংক Aadhaar status এতে ক্লিক কৰনা চাব পাৰে আৰু লিংক কৰবলে আসি গৈছে গলে তো লিংক Aadhaar এটোতে ক্লিক কৰিছে গলে ইটো লোডিং তো অলপ টাইম লব তাতে আপুনি চিন্তা কৰিব নালাগে এনে ৰখি থাকিবি এনে 10-15 সেকেন্ড ইনা লব ইটো বাসিতে তাই নিজৰ আহি যাব এটো ইনাগাই ৰখিবি তাই নিজৰ আহিব ফোন দে ইউজ কৰিছে গলবি সাবি এটা এতে মই একটা কৈছে এতে নম্বৰ 1 2 3 লিখি কিনা থাটো এটা এতে আপুনি নিজে PAN আৰু Aadhaar নম্বৰ হালিব ইটোন কৰি লোৱা বিছে ইটো স্টেপ বাই স্টেপ আছে স্টেপ 1 2 3 স্টেপ 1 কমপ্লিট হৈছে গলে এতে গ্ৰীন মাৰ্ক টিক ওলাব হৈছে গৈ কিনা ইটো আছে স্টেপ 2 কমপ্লিট হৈছে গলে 2 দিবি টিক মাৰ্ক ওলাব আৰু 3 দিবি টিক মাৰ্ক ওলাব ইনা যাব তো এটা নিজে আইছে গলে আমাহান নিজে চাও পাব ইটোন সব আউনিয়ান পঢ়িবি ইটো টার্মস এন্ড কন্ডিশন কি আছে ইটো আছে ইয়াতে PAN card নম্বৰ হালিব Aadhaar নম্বৰ হালিব ইনাৰনা স্টার্ট হৈ যাব তো আমেহান ভিডিও তো মই বনাই কিনা ৰাখা वाला ইটো वाला তো মই জয়েন কৰি দিব ইটোতে চাই কিনা যাব হলিবে আপুনি ফার্স্ট তো ইয়াতে ইটো হান সব পঢ়িবি দে ইনাৰনা ইয়াতে পইচা বি লগতে 1000 ইটো আপুনি অনলাইন বা পে কৰিব পাৰিব ইটো হান সব মই দেখাই দিব কিনা কৰিব ইনাৰনা লাস্ট ডে আপুনি ইটো সব এপ্লাই কৰি খতম হৈ সাবমিট কৰা হৈছে আপুনি ইটো ডাউনলোড কৰিবলৈ অপশন পাই যাব আপুনি লা স্টেটমেন্ট তো ইটো ডাউনলোড কৰনা ৰেকৰ্ড কৰনা ৰাখি লব পাৰে PDF ফাইল দে তো আমি হান ইটো শুরু কৰনা যাব আৰু কোৱা নিচিনা কোনখান নকৰি কিনা আছে পাৰাটাক কৰি লবি এটা এক সপ্তাহ নিচিনাই বাজি কিনা আছে অনলাইন তে এপ্লাই কৰনা ৰাখি দিবি তেতিয়া সব ঠিকঠাক হৈ যাব চিন্তা নাই যদি ইটো নকৰনা থাকিছে গলে পিছতে আহে বলে 3 টাইম দিবি পিছি ঝামেলাবে হ'ব পাৰে ইটো নিমিতে কৈ আছে July 1 বাদো ইটো inoperative useless হৈ যাব তো আমি এতিয়া ভিডিও শুরু করলো নে চো আইবে এতিয়া সবসে আগে আমি ইনকাম ট্যাক্স লা অফিশিয়াল ওয়েবসাইট তে আইবো incometax.gov.in কই কিনা ইটোলা লিংক তো আমি ভিডিও লা ডেসক্রিপশন দিবি দি কিনা রাখি আছে তাতে যাই কিনা আপুনি ভিজিট কৰিব পাৰে এতিয়া ইয়াতে লেফট সাইড তে লিংক Aadhaar কই কিনা একটা অপশন দেখি আছে ইটোতে ক্লিক করব এতিয়া ইয়াতে নতুন ইন্টারফেস আহি যাইছে ইয়াতে চাও পাৰে ইটো 30 জুন তো লাস্ট ডেট আছে 2023 PAN Aadhaar লিংক কৰবলে ইটো ভাল বৰা চাবি পইলাবি মই ভিডিও একটা বনাই না আছে আৰু 1 জুলাই পিছতে তো ইটো inoperative হৈ যাব ইকো টিভি কাম নজুলিব লিংক নকৰলে
PAN card to Aadhaar lo link nugole PAN card to kam nujula hoi jabo bisi mano PAN card to bank account de bi use kore to itu to link kurule olabo itu link kurule garne nichi de ahigna ede PAN card number halibo PAN card number itu basite Aadhaar number fill kurbo itu basite validate te click kurbo itu bichite ekta message ahibo ede PAN card Aadhaar card link nugona thakisi gole payment details not found for this PAN koigna olabo to itu de amen itu link kurule garne itia 1000 lobo 1000 rupees to itu dibo lagibo itu dise gole link hobo noise gole no hobo to ete continue to pay through e-pay tax itu e-pay matlab itu electronic pay ase de itu online payment korbo apuni eku jinta korole kam nai itu kita continue to pay de click korbo itu ala interface ahebo ete PAN card la number halibo aru duibar confirm PAN card same itu halibo itu bisi ete nichi de mobile number halibo itu junto Aadhaar lo de link ase itu halibi de parata itu basite mobile OTP ahebo phone de itu fill korbo itu basite continue de click korbo continue de click korse gole you have successfully verified through mobile OTP click continue to make a new payment ita continue de click korbo itia itu ala page te bisibak mano mistake kore de itu mistake no hole garne itu phal bra sabi bisibak mano itu income tax itu de proceed nokore phoi bra holibe ame han itu ala de korbo lage to itia proceed te click korbo ame han itu proceed te click korse gole sabi ki ahebo itia ame han itu ala interface te itu assessment year itu te click korbo tida ame han ita 2023 te apply kore asina holibe ate 24 to 25 itu next sala advance pra itu te click kore kina halibo lage 2023 aru 24 la halisi gole payment verify koro na parbo ita ete click kori kina ete nichi de ahina other receipt 500 itu te click korbo itu bichite select kor loise ita ame han ete continue itu te click kori kina proceed kori jabo bare ita phal bra huni bide age de juntu continue to pay de click korsina tera to tera nai de itu la adu ete count hoi kina ahi jabo de 1000 tia to tia nai ita continue te click korbo ame han inauna aru age de proceed kori jabo itia ame angi itu ala interface te payment gorila option ahi jaise itu amen payment to goruboi lagibo nohile Aadhaar aru PAN card to link no hobo kita itu no hobo to June 1 bra to kam nujula hoi jabo to bank account khan dibi effect hoi jabo to kundu ala payment method sopra easy ase itu kurubo bisi ase yate payment gateway itu sopra easy ase yate click kurubo yate itia alak bank khuli kina ahi jabo option to ame yate federal bank select kurubo itu basite continue option de click kurubo inaona detail verify kurule ahibo itu ase terms and condition ahibo itu de abuni han accept kurubo submit kurubo itu basite yate pay now de click kurubo pay kurule itu ase pay kurule process yate ahi jabo abuni han sabi moi zoom kuri di ase itia ame han yate ki process te pay kurule munase itu bare net banking inaona ATM card khan bi cholao bare UPI bi cholao bare holibi ami yate itu ATM card cholabo inaone itu pura details hale ule ahi jabo ATM card te ki details ase itu sob hale kina pay re click korbo titia itu ahi jabo the challan payment is successful koi kina ede abunen itu sabo bar itia itu download option de click kori kina itu challan to download korna rakhibo ame han itia ede payment details kan sob ahi jabo abunen itu sai lo bare aru ekdom important code kan thakibo abunen itu note kori kina rakhilo bare alak kitab ekta de pichi de ini काम आइसे चलावले गर्ने डायरी खान निसिना दे इनारना इदो अलप दिन लागिबो 4 दिन 5 दिन निसिना किले गले तो इनकम टैक्स ई फाइलिंग पोर्टल बाहे आवनला इदो वेरीफाई करबो इदो जुंदो 1000 पेमेंट करसे इदो तो NSTL वेबसाइट बाहे इदो कलेक्ट करना वेरीफाई करबो इनारना इदो 4 दिन 5 दिन लागिबो इना कय थाका हलिबि पिसिबाक मानुल आरो इनि 2 दिन 4 5 घंटा माजते होय जाय आरो बे एक बार पेमेंट वेरीफाई होइसिना ना इतो सावले आरो बे लिंक आधार दे क्लिक करबो आमहन इतो सेम पोर्टल दे आहेगना इतो बिसिते आमहन दे पान आधार नंबर हालिबो इतो बासि याते आगे दे दिखाइ थाका तो नितिका होइसे साबि आगे दे फर्स्ट दे पेमेंट नॉट फाउंड कोइना था आरो नला होइसे योर पेमेंट डिटेल आर वेरीफाइड प्लीज क्लिक ऑन कंटिन्यू टू प्रोसीड विथ सबमिशन ऑफ आधार पान लिंकिंग रिक्वेस्ट इटा याते निचि दे चालान अमाउंट इरन सब डिटेल आइसे आमहन इटा याते कंटिन्यू दे क्लिक करिगिना इटा इतो लिंक करबोले गाने प्रोसीड करबो इटा एदे जुंतो आधार कार्ड ते नाम आसे इतो सेम तो हालिबो इतो बासिते मोबाइल नंबर हालिबो मोबाइल नंबर तो OTP लोले गाने हालिबो इतो बासिते आमहन इतो हान फिल कर निचिते आई एग्री टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करबो इतो बासिते आमहन लिंक आधार इतो ऑप्शन दे क्लिक करबो कितिया इतो लिंक आधार दे क्लिक करबो इतो बासिते निजोर ला फोन दे इतो
OTP আহিব ইটো ইয়াতে লৈ কিনা ফিল কৰিব ইটো বাসিতে ভ্যালিডেট তে ক্লিক কৰিব ভ্যালিডেট তে ক্লিক কৰিছি গলে আপুনি কি ইটো আহি যাব your request for Aadhaar PAN linking has been sent to UIDAI for validation ইটো আপুনি পঢ়ি লবি ইটো বাসিতে ওকে তে ক্লিক কৰিব এতিয়া আপুনি লা PAN আৰু Aadhaar টো লিংক হৈ যাব আৰু যদি আপুনি কনফাৰ্মেশন লব মন যাইছে গলে আৰু দুইবাৰ ইটো সেম পোৰ্টাল তে যাব ইনাৰনে এবাৰ চেক কৰিব পাৰে ইয়াতে লিংক Aadhaar status ইটো তে ক্লিক কৰিব আমি ইটো বিচিতে ইয়াতে PAN card Aadhaar card number হালিব ইটো বাসিতে view link Aadhaar detail ইটো তে ক্লিক কৰিছি গলে ইটো অনলাইন আহি যাব ইয়াতে আগে নিচিনা সেম আছে your Aadhaar PAN linking request has been sent to UIDAI for validation কইগিনা তো ইটো কোনবালা 6 hours কোনবালা 12 কোনবালা 24 hours ইন আদে ইটো কমপ্লিট হৈ কিনা আহি যায় আপুনি খুলি কিনা পোৰ্টাল তো চাই থাকিবি তো আজি নিমিতে ভিডিওটো ইমানই কৰিব আৰু তো নেক্সট ভিডিও একটাতে লগ কৰিব সব ভাল বাই থাকিবি দেই চো বাই বাই